Pastor joka. Üla wilak jingne. Sha penpu. Kong wangnang. Lei. So, hatüo lam nyoi me temporarily joka wilak. Üne-o, hatüo sha ngohpu nyoi a lam ne meng kelak. Üne-o jam hatüo me, hatüo lam pangyange hatüo nyoi me joka üla wilak. Roma hatüo ngohnang. Roma hatüo ngohnang. Hatüo ütangpa ngohnang. Tüo ütang me yongyange haonang. Lei. Hatüo. Khan. Khan shao ngohnang wenyu hei. Tenoknyu yong imni. Üne-o. Hatüo. Laimen. Langpa ngohnang. Hatüo Deacon Laiwang. Hatüo Yonai, Temanok secretary. Üne-o tao ye me hatüo missionpa. Ya hei ngenang. Üne-o tao ye me hatüo youth director ngohnang. Shaji youth pastor she ilak. Hatüo, üne-o hatüo me ünyu ngohnang. Üne-o hatüo me hatüo me tenok hayim thongo ngohnang. Üne-o itu Tengsan. Üne-o hatüo a, Bumeinok mission nyu. Hatüo, tenyih penpu kong wangnang. Ali. Ümei te leilak. Tüo room ngohnang. Sheko winyu ngohnang. Hatüowa room ngohnang. Hatüo nyoi me joka wilak. Üne-o sha hatüo pennang. Üne-o tenyih ngai nyihpu mong me hatüo nyoi me wilak, hatüo lam panglak. Hatüo ke wilak. Yo pannang. Shepshilak ne. Ülang jao ka. Ülang jao ka hatüo ngoh shangki. Lai. Ngoh yangki. Hatüo yena. Oh, shepshilak ne. Hatüo me ngohyange wangpeng tu. Wangpeng tu, hatüo me ngoh-e, ha yange. Hatüo kih-e peiyangki. Wangpeng tu ngohnang, tu lin teki, üne-o tenang a. Tenyih-a wangpeng pen shepupa. Date-a 23 January 2023 ngohnang. Tüokhei tenyih me hatüo pennang, penyange, üla, wilak. Hatüo yina, lai. Hanok, hanok ngohnang, hatüowa. Hanok tem. Hatüo ngohnang.